Jæja Kári, hvernig er lífið í Rússlandi? Það bara frábært. Það bara yfir enga kvarta. Og hérna, æfingasvæði frábært eins og þú sérð og hóteli bara fínt. Þannig að það allt upp á tíu. Þetta eitthvað í líkingu við Frakkland? Nei, þetta náttúrulega alltaf öðru í þessu. Við náttúrulega í öðru landi og önnur menning hér. Og hérna, hóteli náttúrulega miklu stærra. Við vorum bara einur á hóteli þar sem var mjög þægilegt. En það fer mjög vel okkur og svo staðar yfir enga kvarta. Hvernig er standið á þér sjálfum? Það bara mjög gott. Ég náði 90 mínútum hann á móti Noregi og Ghana. Það bara mjög jákvætt fyrir mig persónulega að vera í góðu leikformi. Við rættum hvort að Aguero eða Higuaín byrji hjá Argentínu. Hefur átt eitthvað svona, hvern heldur að sé betra eiga við? Þetta er báðir menna heimsklassa, þannig að við erum ekki alveg búin að fara svo langt í hérna lýsinguna að reyna að spá í byrjunarliði þeirra, en ég held að skipti litlu máli hvor byrjuði. Þetta eru menn sem að spila á Juventus og Manchester City sem lýsi kannski þeirra gæðum, þannig að við verum bara að sjá hvað gerist. Hvað hafið þið verið að gera svona milli æfinga hérna síðan þið komið? Það bara ýmislegt. Ég meina, við erum náttúrulega mikið í treatment og með sjúkraþjálfurunum og svo erum við að spila og horfa á bíómyndir og allt mögulegt. Nú ertu koma heim í Víking, ertu eitthvað farin að hugsa framtíðina með landsliðinu að þessu móti loknu? Nei, ég ætla nú bara að taka þetta leik í einu og reyna að njóta þess að vera hérna og njóta þess að bara njóta þess til fulls. Þannig að ég ekkert að pæla í því eins og staðan er í dag. Komið til leikum fyrir leikinn á laugardaginn? Já, það nú svona vaxandi og þegar við förum til Moskvu þá verður þetta svona, það byrjar þetta kikk inn heldur. Takk fyrir þetta, gangi vel. Takk.